Okay. Good afternoon, students. Welcome to fluid mechanics video session. So in this class, we are going to discuss about the Magnus effect. In the previous class, we are discussing about lift on cylinder. Okay. So while discussing that particular point, we heard or we discussed there was a one concept called as Magnus effect. So today we'll learn a little bit more about that particular uh, concept, that is Magnus effect, and also we will see uh, during this particular phenomena, that is whether it is during the Magnus effect. So what about the stagnation points? Clear? Okay. And once again, as usual, after that particular concept, we'll try to see some videos regarding this particular Magnus effect, so that it will like, help you to understand in a better way. Clear? Okay. Um, ठीक है. See, when upper half of the cylinder subjected to higher velocity in comparison with the lower off, the pressure will be decreases on upper off. That is Bernoulli's theorem. So you know already the diagrams. Sir, whenever there is some there is like a cylinder, and if flow is like this, ठीक है, ऐसा flow जा रहा है. So समझो this is simple concept है, ऐसा flow जा रहा है, and if you allow the cylinder to rotate like this in this direction, so because of this that I already explained all these points in the previous this thing. So when this particular cylinder is rotating in this direction, and obviously the flow direction is this one, so the here both the forces, that is the force which is generated because of this cylinder is rotating in the clockwise direction, and the flow of the liquid, both forces are in the same direction. Because of that one, the velocity is going to increase. Whereas here you can see this because of the cylinder, the force will be in this direction, whereas the fluid is flowing in this direction. That means both are opposite to each other. Because of that one, there is a disturbance to the velocity of the fluid, so hence the velocity is going to reduce. So that means in this case, velocity is going to reduce. In the upper of the velocity will be increased. So from Bernoulli's theorem, you know, if the velocity is increased, the pressure is going to get decrease. So similarly, if velocity is going to reduce, the pressure is going to increase. So by saying this thing, we can clearly see that. Uh, sorry. Okay, we can clearly see that the lower off is having more pressure than the upper off. Okay, that is what we are I have written here. So that means when the upper half of the cylinder is subjected to higher velocity in comparison with the lower half, the pressure will be decreases on the upper half. Okay, that is nothing but the Bernoulli's theorem. So at the same time, due to lower velocity at a lower half, pressure will be increases. So obviously it happens. The lower half will be having a higher pressure, and upper half will be having the lower pressure. So due to this pressure difference, net upward pressure will be generated. Obviously, lower half is having high pressure, and upper half is having low pressure. So there will be vertical pressure will be created in the upward direction. Okay? And this vertical force is nothing but lift force on that particular cylinder. So that means whenever there is that vertical force will be generated, that force is nothing but lift, because lift force is nothing but the force which is perpendicular or normal to the direction of flow of the fluid. Correct है? First class में हमने study किया. So this phenomena, see, this is what exactly happens when the cylinder is placed in a flowing fluid, and even the cylinder also is given the circulation, constant circulation. Okay? So when that means when cylinder is rotated or like given the circulation, if it is stable, if it is at rest, this Magnus effect is not going to cause, or this pressure difference is not going to comes into picture. Okay? So this phenomena of the lift produced by rotating the cylinder in uniform flow is known as the Magnus effect.
The examination point question है, you should know what is Magnus effect. So from Magnus effect, it can be said that the lift force be generated on the cylinder by rotating it with constant velocity. So that means if you constant velocity से अगर आप cylinder को rotation दिया तो Magnus effect create होता है, ठीक है. So this phenomena investigated by the German scientist H.G. Magnus in 1852. So he is the one person who investigated and he has done that experiments to find out the Magnus effect. See, it is a very important concept. It is having a lot of significance in a lot of fields, especially in the sports field. Also, it is very much influence करता है, ठीक है. See, the same theory also used in table tennis, golf, cricket, etc. Because see, wherever if you're talking about the football or that curve मिलता है, या whenever you're cricket में bowling करते समय to get that swing, कौन सा डायरेक्शन में ऐसा मूव होना है, तो कौन सा डायरेक्शन में ऑब्जेक्ट को रोटेट करना है ताकि उसका मैग्नेस इफेक्ट से लिफ्ट फोर्स मिल जाए, ठीक है. स्पेशली व्हेन इट कम्स टू द गोल्फ टू गेट दैट लिफ्ट. सी ऑल दिस थिंग्स आर इम्पोर्टेंट इवन इन टेबल टेनिस. इट्स वेरी इम्पोर्टेंट. This particular theory comes into picture. See, as flow pattern is symmetrical about the vertical axis, there will be no drag force acting on the cylinder. So since whatever that previous वो एक डायग्राम मैंने दिखा है उसमें अगर आपने वर्टिकल डायरेक्शन में अगर आपने एक्सिस को लिया तो both in the left side and right side the what I can say is the flow pattern will remain same. So that means that particular whatever the flow pattern is, it is symmetrical about the vertical axis. So that means there is no drag force, ठीक है. So there will be no drag force on the particular cylinder. Okay, that is about the Magnus effect. In the same procedure or in same concept, there is you need to find out the stagnation point, ठीक है. That means if it is normal, अगर what I can say is like there is a cylinder है and there is समझो ऐसा पानी फ्लो हो रहा है, नॉर्मल है, ठीक है. So ऐसा पानी ऐसा फ्लो होके जा रहा है. So stagnation point और इधर इधर आता है, correct है. But when it comes to if the cylinder is given the rotation like this, see what happens is the stagnation point is a little bit एक आप diagram देखा होगा ऐसा नीचे आ जाता है. So that means stagnation point is going to shift towards the downstream side. So where exactly that particular stagnation point is going to shift, that we have to find out, ठीक है. So that is why this particular topic आएगा. So that is location of stagnation point. See, the stagnation points are those points on the surface of the cylinder where velocity of the fluid is zero. So this is already you know that point. See, stagnation point is nothing but where the particular flow में the velocity of the fluid will be having zero velocity. So that means अगर आपने देखा, so समझो ऐसा flow जोर से आ रहा है और इधर धक्का मार के ऐसे जा रहा है. So there is some point is created where the velocity of the fluid will be zero. तो इधर आके उसका velocity zero हो जाता है, बाद में ऐसा मूव होना चाहता है, मूव हो जाएगा, ऐसा होके इधर separation point होके चला जाएगा, correct है. So this and this point is the stagnation point when this particular cylinder is at rest and ऐसा flow हो रहा है, ठीक है. Okay, so the velocity at any point on the surface of the rotating cylinder is given by, okay, so now you know that one the velocity. If you take that particular cylinder, if you want to find out the velocity at any point, ऐसा नहीं कि exactly that particular point पे ही बात कर रहा हूँ, इसी पे बात कर रहा हूँ, यही point पे बात, ऐसा नहीं. इस cylinder के ऊपर कहीं पे भी अगर आपको velocity find out करना है तो this is the equation which you discussed in the previous class, ठीक है. The velocity at any point on the surface rotating cylinder is given by u is equal to uc plus u theta, correct है. So all these things we discussed. Okay, I don't want to once again go into that one. So uc is nothing but 2u sin theta and u theta is nothing but gamma divided by 2 pi r, where gamma is your what we can say circulating velocity, correct है. सर्कुलेशन देते हैं ना उसका, सिलेंडर सर्कुलेट होता है ना उसका वेलोसिटी है. सो गैमा डिवाइडेड बाय 2 पाई आर. सो फॉर स्टैग्नेशन पॉइंट u इज इक्वल टू 0. अभी देखो
this velocity at any point, if you want to find out, this is the this thing, correct है ना? So but stagnation point का concept क्या है? Stagnation point is nothing but where velocity of the fluid is zero. So that means u is zero, right? So that means u is equal to zero. Then this is u becomes zero. That is 0 is equal to uc plus u theta. So where 0 is equal to 2u sin theta plus gamma 2 pi r. Okay, u 0 is equal to 2u sin theta plus gamma is equal divided by 2 pi r. Then you do the calculation, 2u sin theta इस तरफ लेके आ जाओ या gamma 2 pi r इस तरफ लेके आ जाओ. That is 2u sin theta is equal to minus gamma divided by 2 pi r, or sin theta is equal to minus gamma divided by 2u into 2 pi r, or finally sin theta is equal to minus gamma is equal to 4 pi ur. So you can see sin theta is equal to minus symbol is very important. Okay, so that means from the above equation it is clear that sin theta is a negative value. So that means when you need to find out the stagnation point, or wherever there is a stagnation point, theta is negative में रहेगा. Sorry, sin theta will be negative. So when you are going to get sin theta is negative, when the theta value should be like 180 to 360 degree. Sin 90 माइनस में नहीं आएगा. Sin 180 is माइनस में आएगा. Sin 360 degree is तक आपका sin theta value negative में आएगा. ठीक है? So this is the important. So that means sin theta will be negative only when theta values lies between 180 and 360 degree. Clear है? So 180 and 360 degree means, एक second, I'll draw one more line. So if this is, sorry, I'll take, okay, this one. If you take this line, okay, and this is also one line. So from this point, so from this point 0 to 90, 90 to 180. So 180 to 270, 270 to 360. So that means 180, 360 मिले तो आपका stagnation point will be lie between this point 180 degree to 360 degree. इन इस जगह पे आपको आपका stagnation point मिलेगा. ठीक है? Okay, देखते हैं. So first what we are going to do is we are going to consider gamma is equal to 0. So that means ये सिलेंडर है ना, ये सिलेंडर को जो रोटेशन दे रहे हो वो 0 है, but that means ये रेस्ट पे, ठीक है, it is not moving at all. So if it is not moving at all, so you know already ये कॉन्सेप्ट हमने पहले सीख लिया है. So that means for gamma is equal to 0, if gamma is equal to 0, that means sin theta is equal to 0. So you can see this particular equation. अगर gamma is equal to 0 लगा दिया ना, anything 0 divided by anything gives 0. So that means sin theta is equal to 0. Correct है? So sin theta is equal to 0 or theta is equal to 0 degree or theta is equal to 180 degree. Correct है ना? So that means आपका जो stagnation point है, it will be there at 0 degree and 180 degree. So that means 0 degree बोले तो ये location हो जाएगा, this location, and 180 degree बोले तो ये location. This is the common, आपको पता है, पहले भी हमने ये stagnation point हमने देखा है. So there will be this location and this location. Though that is ये दोनों stagnation point रहेगा. ठीक है? So that means stagnation point at 0 degree and 180 degree you will get when gamma is equal to 0. That means when cylinder is not circulating or rotating. ठीक है? So next, next, when gamma is equal to less than 4 pi ur. So that means second one is when this gamma is less than the denominator. अगर ऐसा है तो कब होता है? So then gamma is equal to less than 4 pi ur हो तो that happens, if that happens, then sin theta will be less than -1. So obviously na, so if it is less than this one, that means समझो this is higher value and this is lower value, obviously the overall value will be -1, less than 1 रहेगा. So minus symbol है इसलिए -1 से कम रहेगा, less than -1. So that is what you have written. Sin theta is less than -1. So sin theta is equal to less than -1 कब मिलेगा आपको? जब theta is equal to less than -90 degree and theta is equal to greater than 180 degree. तो ये वैल्यू मिलेगा. So that means आपका जो less than 90 degree, -90 degree बोले तो इस डायरेक्शन में, नॉर्मली हम क्लॉकवाइज में जा रहे हैं, माइनस में बोले तो इधर,
करेक्ट है ना। तो इधर से 90 डिग्री, मतलब ये 90 डिग्री रहेगा, इससे कम रहेगा स्टैग्नेशन पॉइंट, मतलब समवेयर इधर रहेगा, और ग्रेटर देन 180 डिग्री इधर से इधर इस डायरेक्शन में कहीं पे स्टैग्नेशन पॉइंट रहेगा बोल रहे हैं। सो दैट मीन्स इस रेंज में एक स्टैग्नेशन पॉइंट मिलेगा, इस रेंज में स्टैग्नेशन पॉइंट मिलेगा। सो दैट मीन्स वो लोअर ऑफ में आ गया, करेक्ट है ना। सो थर्ड पॉइंट आएगा व्हेन गामा इज इक्वल टू 4 पाई म्यू यू आर, सो दैट मीन्स डिनोमिनेटर क्या है, ऊपर भी वही है समझो वैल्यू, सो देन इट बिकम -1, करेक्ट है ना। थर्ड कॉन्सेप्ट में व्हेन गामा इज इक्वल टू 4 पाई यू आर, देन साइन थीटा इज इक्वल टू -1, and sin theta is equal to -1 exact, here it is less than -1, here it is equal to -1। तो ये कब मिलेगा, when theta is equal to -90 डिग्री and theta is equal to 270 डिग्री। सो दैट मीन्स एग्जैक्टली आपका ये पॉइंट है, -90 डिग्री बोले तो क्या है, इधर से 90 डिग्री ये पॉइंट, 270 डिग्री बोले तो क्या है, 0, 90, 180, 270, दैट मीन्स आपका स्टैग्नेशन पॉइंट इधर रहेगा, कर्सर देखो। सो स्टैग्नेशन पॉइंट विल बी एट दिस लोकेशन, राइट। Okay, then last one is for gamma is equal to greater than 4 pi mu r, 4 pi u r, sorry. So if gamma is equal to greater than this one, then it will be minus greater than 1, correct है ना, नेगेटिव वैल्यू रहेगा, it will be greater than -1, sorry minus greater than 1 नहीं, greater than -1, sorry, huh? So that means if gamma is equal to greater than 4 pi u r, then sin theta will be greater than -1, and this one is not feasible, ठीक है। अकॉर्डिंग टू दिस वन आई विल शो ऑल द डायग्राम्स। फर्स्ट कॉन्सेप्ट क्या था, व्हेन गामा इज इक्वल टू 0, सी दिस इज द गामा इज इक्वल टू 0, ठीक है। सो थीटा इज इक्वल टू 0 डिग्री, सो यू कैन सी हियर 0 डिग्री एंड 180 डिग्री हियर, सो दो स्टैग्नेशन पॉइंट S1 एंड S2। सेकेंड केस व्हेन गामा इज इक्वल टू लेस देन 4 पाई यू आर, सो वो कब कॉन्सेप्ट में क्लियर होता है, व्हेन थीटा इज इक्वल टू लेस देन -90 डिग्री, सो यू कैन से लेस देन -90 डिग्री, मतलब इधर से इस जगह पे, तो इधर आया दिया है, ठीक है। एंड ग्रेटर देन 180 डिग्री, दिस इज 180 डिग्री, ऐसे नीचे आया है ग्रेटर देन 180 डिग्री, बिकॉज दिस इज 0, 90, 180, मोर देन 180 डिग्री, सो स्टैग्नेशन पॉइंट विल बी एट दिस लोकेशन, ठीक है। थर्ड वन when gamma is equal to 4 pi mu ru or ur, so that time it is theta is equal to -90 or 270, इधर से -90 इधर आता है, या 270, 0, 90, 180, 270, this is your stagnation point। when it comes to the fourth one, that is when gamma is equal to 4 greater than 4 pi ru or ur, so in this concept stagnation point is not on the cylinder surface itself, ये दोनों छोड़ के बाहर आ जाता है, and that is not feasible and that doesn't work out like that, ठीक है। So that is these first three cases is going to happen, but this one is not going to happen on the exactly whatever that concept चलता है, आप एक्सपेरिमेंट करते हो, you can't get this one, this is analytically आपको ऐसा मिलता है, ठीक है, practically it is not feasible, समझ में आ रहा है। So this is about the related to the stagnation point, ठीक है। So this is about location of the stagnation point and also the Magnus effect। So now we will understand कि से बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है कि अगर सिलेंडर है, इफ सिलेंडर इज प्लेस्ड इन द फ्लूइड विच इज फ्लोइंग एट सम कांस्टेंट वेलोसिटी, ठीक है। सो कैसे वो बिहेव करता है, ठीक है, कैसे वो फ्लो पैटर्न रहता है, कैसे कौन सा फोर्स जनरेट होता है। अगर वही आप सिलेंडर को भी, पहले सिलेंडर रेस्ट में था, इट वाज नॉट मूविंग, अगर आपने उसको एक सर्कुलेशन दिया, एक रोटेशन दिया, तो फ्लो पैटर्न कैसे चेंज होता है, बिकॉज ऑफ दैट वन क्या होता है, बिकॉज ऑफ दैट वन प्रेशर डिफरेंशियल क्रिएट होता है, अपर में अलग प्रेशर रहेगा, नीचे अलग प्रेशर रहेगा, सो बिकॉज ऑफ दैट वन देयर इज ए लिफ्ट फोर्स विल बी जनरेटेड। कभी कभी अपर सरफेस हायर प्रेशर रहेगा, लोअर सरफेस लो प्रेशर में रहेगा, या वैसा वर्सा भी हो सकता है, डिपेंड्स अपॉन कौन सा डायरेक्शन में आपने सर्कुलेशन दिया है, ठीक है, क्लियर है। तो हम क्या करेंगे, थोड़ा वीडियोस देखेंगे, इट विल क्लियर योर डाउट्स, ठीक है। सो आई विल गो फॉर न्यू शेयर, ठीक है। ओके, यू कैन सी दिस इज वेरी गुड। अभी देखो, ध्यान से देखो, इसमें कैसा है, देयर इज अ सिलेंडर राइट,
and starting में सिलेंडर को रेस्ट में रखा है, अदरवाइज दे आर गोइंग टू रोटेट लाइक दिस. So you can see the flow is flowing like this. The fluid is flowing in this direction. Correct? So you can see right now it is not started. Cylinder is not. You can see if you draw one horizontal axis, the upper and lower is symmetrical. Correct है. Since symmetrical है and ऊपर वाला प्रेशर नीचे भी प्रेशर it is equal है, pressure distribution symmetrical है तो pressure distribution is same. So because of that one there is no any force will be generated. Correct है. But this is the uh, standard one. अगर if you give the rotation to this one, करेक्ट है. सो देन व्हाट हैपेंस, सी फ्लो ऐसा जा रहा है, मैं ये कर्सर को देखते रहो, फ्लो ऐसा जा रहा है और ये रोटेशन भी ऐसे चल रहा है तो फोर्स भी ऐसे जनरेट हो रहा है. तो अपर सरफेस में क्या होता है, ये फोर्स मतलब सिलेंडर की वजह से जो फोर्स क्रिएट हो रहा है ये वाला और ये वाला दोनों से फोर्स एडिशनल ऐड हो जाता है और उसका वेलोसिटी बढ़ जाता है. इधर कैसा है देखो, सिलेंडर ऐसे रोटेट हो रहा है ना, तो ऑपोजिट से फोर्स ऐसे आएगा, तो इधर से ये फोर्स आ रहा है तो दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में आया तो इधर वेलोसिटी कम हो जाता है. सो दैट मीन्स लोअर हाफ में वेलोसिटी डिक्रीज हो गया, अपर इसमें वेलोसिटी इंक्रीज हो गया. बर्नौलीज इक्वेशन लिया ना, तो जहाँ पे वेलोसिटी ज़्यादा है तो प्रेशर कम है, जहाँ पे वेलोसिटी कम है तो प्रेशर ज़्यादा है. सो इधर प्रेशर ज़्यादा है इधर प्रेशर कम है तो अपवर्ड मूवमेंट में एक फोर्स जनरेट होगा. सो दैट इज नथिंग बट लिफ्ट फोर्स. ठीक है, दैट इज नॉट दैट फेनोमेना इज कॉल्ड एज मैग्नेस इफेक्ट. ठीक है, सी यू कैन सी इक्वल जा रहा है. अभी रोटेशन देना स्टार्ट करते हैं, जैसे रोटेशन करना स्टार्ट करते हैं ना, यू कैन सी इधर कैसे हुआ, ये फोर्स पानी का फोर्स दोनों एडअप होके वेलोसिटी बढ़ गया. इधर यू कैन सी धीरे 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 वेलोसिटी डिक्रीज होता आ रहा है. यू कैन सी प्रेशर इंक्रीज होने स्टार्ट हुआ, जैसे जैसे और तेज से ये रोटेट होने लगा, इधर प्रेशर बढ़ रहा है, जैसे जैसे प्रेशर बढ़ रहा है वर्टिकल फोर्स बढ़ रहा है. सो ये दिस वर्टिकल फोर्स इज नथिंग बट your lift force. You can see in this particular case, you can see low pressure, high pressure. So lift will be generated in upward direction. Low pressure से सर हाई प्रेशर से लो प्रेशर को निकलेगा. ठीक है. सो ये लिफ्ट ऊपर दे रहा है, जनरेट हुआ है क्योंकि रोटेशन इस डायरेक्शन में. ठीक है, अभी धीरे धीरे कम किया तो वापस इट विल कम बैक टू इट्स ओरिजिनल जो भी फ्लो है. समझो नाउ विल गिव द एंटी क्लॉकवाइज में. ठीक है, अभी सेम केस उल्टा होगा, तो नीचे वाले वेलोसिटी ऐसे जा रहा है, इसका फोर्स भी इसी डायरेक्शन में, तो इधर वेलोसिटी फास्ट हो जाएगा, इधर वेलोसिटी कम हो जाएगा. इधर वेलोसिटी कम हो गया तो प्रेशर इंक्रीज हो गया, यू कैन सी इधर कम हो गया प्रेशर, तो इधर एक वर्टिकल डाउनवर्ड डायरेक्शन में फोर्स क्रिएट हो रहा है. दिस फिनोमेना इज कॉल्ड एज what you can say it is Magnus effect. ठीक है. Okay, let's see any other. Okay, there is one more video. Okay, you can see here. See now it is, you can see this is fluid flowing through cylinder or. ठीक है, you can see this is way it is created. You can see stagnation point भी देख सकते हो, इधर एक stagnation point है, इधर एक stagnation point है. तो अभी इसको रोटेट करते ही आप देख सकते हो कि सी इन दिस पर्टिकुलर केस अगर आपने एक लाइन ड्रॉ किया ना हॉरिजॉन्टल में, अपर सरफेस एंड लोअर सरफेस इज हैविंग सिमेट्रिकल, बट एज सुन एज दैट पर्टिकुलर थिंग स्टार्ट रोटेटिंग, यू कैन सी, कैन यू फील द डिफरेंस, ऊपर ऐसे चढ़ रहा है. कैन यू सी इवन द स्टैग्नेशन पॉइंट इज शिफ्टेड दिस साइड और इट इज कमिंग ऑन दिस साइड. ठीक है, अभी जितना ये फास्ट से रोटेट करेंगे उतना वो चेंज होगा. से यू कैन सी स्टैग्नेशन पॉइंट इधर तक आ गए अभी. करेक्ट. ओके, स्टॉप किया. आई थिंक दे विल रोटेट वंस अगेन इन. Same thing, you can say.
So you can see the flow pattern, how it changes. So that means there is a lift force will be generated. ठीक है. Just wanted to. Okay, I just wanted to show. Okay, now you see the stagnation point. Here it is. Correct है? Here velocity is 0. Here velocity is 0. अगर आपने ये किया, now you see it is shifted downward side. समझ में आ रहा है? This is what I was talking. ठीक है. This second one हो गया. Third one. Okay, you can see. हाँ, these are all sports में काम आता है. How it gets the lift. Say how it changes the direction. It got the lift on the right side. मतलब बॉल ऐसे जा रहा था because of that flow. You can see बॉल आया ऐसे जाके ऐसे गया because this side में वो lift मिला उसको. ठीक है. This is magnetic. Even you can see here. See now ball is there. Okay, it splits somewhere here. You can see. Second used some plastic ball. And that one also somewhere here. So now he is taking the cylinder. Okay, you can see how what. See what happens is it got the lift from this side. So suddenly जैसे गिरा, upper pressure, lower pressure, because of the pressure difference, it got the lift like this. So it came this suddenly. These things and all I already explained, no need to explain, but okay, this one is giving that circulation for that cylinder. You can even you can see how it is going to get the lift. एक प्रैक्टिकली आप देख सकते हो कि हम बोल रहे थे लिफ्ट फोर्स मिलेगा. So how is going to, how is that particular object is going to get the lift? Because जैसे वो ऐसा फ्लो हो रहा है, लेफ्ट साइड में फ्लूइड जा रहा है, ठीक है, हेयर, and this fellow is getting like this, is going to rotate like this. So because of that one he is going to get the lift like this. एरोप्लेन जैसा ऐसा लिफ्ट मिलेगा उसको. The lift you can see one more in slow motion. ठीक है. दिस इज नथिंग बट मैग्नस इफेक्ट. आई होप आपको समझ में आया. क्लियर? ठीक है. चलो, थैंक यू वेरी मच.